Rvcv́ngcè íshà rì nø tiqdø Gvray Gvsvng døngman we mòngkà vdòng taq gònglv́m rvtø̀ rà lú nìe. Dèni to pà ngì yv́ng kèní yalv́m rvtø̀ høshaq kàngpè svng dvzø mì we ang dang dang shvring shvtaq wàì we ang dang dang gvwá lú nì we nø Gvray dvpvt nøngmaq cúnshàì we shvkse wáshàì íe. Gvray Gvsvng nøngmaq svng cúnshì dèzá rì we angni la taq ø Gvray Gvsvng ò móngdàn nvng ang dvgùng dvpvt rvtnø cúnshì dèzá rì we íe. Gvray Gvsvng ang móngdàn nvng ang dvgùng dvpvt cúnshàì we ni tìng kvt kèní nø dvgá dv́ngte nø angí èríā daqìe. Vsvng gònglv́m vsvng tiqni nø tiqni lolv́m dvpvt rvtnø nøngmaq nø cúnshì dèzá rìe we ròng bv̀nlì rìe wa lòng svng gvlaq mànáì. Dèní yayv́ng taq ø Gvray Gvsvng svng noqòm nvng svng kø̀mráshà we rvcv́ngcè gø cǿn mvdv̀m taq gø Gvray yv́ng kí jejú laq vl daq. Ang móngdàn nø ang dvgùng nø yv̀ng màdvt vciqciq nø ni laq vl. Dèní nv̀mchv̀ng rì nà rashìlv́m rvtnø dvdvmò we nø tiqdø dvdvmlv́m rvtnø dvgøngò we nø angpè angmè maq angkup angkàng maqí vléò we mvrà angcǿ angcèrì mvdv̀mø vnae wa kà kèní shø̀nlv́m íe. Tiqpv̀npv̀n tiqkvtkvt vsvng lvpat taq ø yvk lòng nø tuq ra kèní béni mvnì yvk shóò we. Yvk yv́nge gvzv̀m we tuq rae, shvraq shvlv́m vl rae, mvgvm lòng tuq rae, gvzv̀m we wa tiq nø ong nø tiq lòng rvm shvra we vl shóò we. Iwe yadø í ra we taq ø tiqkvtkvt yv̀nglv́m we nø nàí dvdvm rǿnlv́m dvpvt dvta nò we vl shóò we. Wàlv́m yv̀nglv́m dang svng Gvrayí dvta nàe. Wervtnò tiqkvtkvt nøngmaqí dvdvmlv́m rì adí rì vle le. Dvdvm sórí rvwìnglv́m bv̀nlì tuq rae. Wewa rá mvtaq vtv́ngshaq yvklv́m dvshàlv́m rì vl ra ke. Nøngmaqí nø kadí lòng svng dvdvm lú nì ma wa nø vsvng shvdaq daq yv́ng paqzí lálv́m rì. Tiq ang dangdang nøngmaqí werì svng dvdvm rǿ nì. Gvray Gvsvng svng golv́m røtshìlv́m lòng svng dvdvm rǿ nì. Rvgaq tø̀m svng rvcv́ngcèrì yakà taq nøngmaq dvpshàì we lè. Yvk ra kèní nø, za ra kèní nø, tiqpv̀n í ra kèní nø, dvgá dø dèshá nø cì nø ní wàlv́m rì, dèrø̀m nvng svng shaqkv́mshìlv́m rì wa yv̀ng bǿì. Gvray Gvsvng svng røtshìlv́m ò mvyv̀ng bǿì. Weyv́ng kèní vjà we, yvkngv̀m we vl we íe. Yv́ng tiqciq rølv́m íe, 2 Samuel kàru 21 tut 1 ciq. Dawi ø mò nìlà taq vshø̀m nv́ng døp dvkø̄ vtit lú mì rvt nø Dawií Yehowa svng rø nòe. Dawi koqkv́m pèí angí ø mò we Israel móngdàn tòng taq ò dvkø̄ wàngrø̀m vshø̀m nv́ng tit ráì. Elòng nø pàwálv́m íe wa nø koqkv́m pè Dawií nø vsvng rì ang nvng tiqdø tiqbv̀nlì wa we ang laq pvng we vl we mumat rì vyashì rì svng mvrø nò Gvray Gvsvng svng rø nòe. Gvray Gvsvng svng rø nò kvt Yehowaí ang svng dvkø̄ yalòng nø Solo nvng vsvng shvwi shvyǿò we ang tiqrvp vsvng rì rvt íe. Soloí Gibeon vsvng rì svng shá nò rvt íe a lòe. Yalòng taq tiq dèdvm nø Solo wa pè nø Israel koqkv́m nv̀mlat Gvray Gvsvngí rvcv̀ng jà ngà pè íe. Iwe koqkv́m yatú kèní Gvrayí gurò pè íe. Koqkv́m wáshì we taq ø angí nø Gibeon vsvng rì svng shá nò we mvrà rvt nø 20 nǿng lé ráì ke Dawi koqkv́m wáshì we angni la taq ø tuq daqì. Shø gø mvzà mvzí dø yø kà nò nìgø mvshóng. Nungwani nà gø màzìng rvt nø dvkø̄ wàngrø̀m vtvng kèní vtiq nì. Yalòng nø kapà rvt nø íe. Dawi koqkv́m ngà mvrà rvt nø íe ma. Nà bashà rì Israel laq svng lí léò we mvrà rvt íe ma. Kagǿ rvt nø íe. Wa nø Gvray Gvsvng svng røt bǿà ke. Gvray Gvsvng í nø yalòng mvrà nø yalòng dvkø̄ wàngrø̀m vtiq we nø Solo nvng ang vsvng shvwi shvyǿò we mvrà rvt íe wa. Angmaq rvt mvrà rvt nø íe wa. Yalòng svng Gvray Gvsvngí dvta nø, Gvray Gvsvng svng èrøt bǿò kí nø Gvray Gvsvngí dvta nòe. Yalòng svng nøngmaqí shat ràe. Iwe yalòng ang mvshǿl nø kadø íe wa lòng svng yv̀nglv́m íe. Búngv́m kàru 34 tut 12 ciq taq nø Gvray Gvsvngí Yoshua nvng Israel shaqré shaqtvng rì shvngbe, vwe dvgø̀ng shvngbe svng dvkv́mshaq v̄le. Namaq nø nvngàí dv́nnaì we Kanaan mv́ng vtuqv́mnøng ke, we mv́ngdàn taq vl we vsvng kapv̀n vsvng rì nvng ínìgø kagvp wá mvdaq. Angmaq nø shvrv́m shvráshì mvdaq. Angmaq wara lòng svng tá mvdaq wa nø dvkv́mshaq í jàng. Iwe Israel rì nø Yoshua shø̄ lò nø Kanaan móng svng gòng bǿì ke. Gibeon vsvng rì wa Amon èjàngà we mvtaq. Amon vsvng rì yv́ng kèní ngv̀m mvzā we tiqdvcì svng Gibeon a lò í. Werì nø Yoshua maq gòng we, Israel svng gòng we, Kanaan móng svng tuq we shá bǿà rvt nø, werì nvng kàgvp wàlv́m rvt nø gvsà dvzv́r jàngà. Wekvt nø werì í nø kadø v̄la nà ma wa nìnø, Yoshua kàru 9 tut taq yalòng shø̀ nòe. Yoshua kàru 9 tut 12 ciq kèní 15 ciq høq taq vyà ngò kè yalòng shø̀ nòe. Kadø í ma wa nìnø, gvsà dvzv́r rà nà kèní werì nø, nøngmaq nvng kàgvp wàí wa nø v̄la nà. Namaq kagǿ maq kayv́ng kèní dì rashà rì í nønge, kagǿ maq í nønge wa nø, Yoshua í rø nò kèní. Angmaq wa, nøngmaq nø gvzá vrúm móng kèní dì rashà. Namaq nø kàgvp wá nvng svng. Namaq ò Gvray Gvsvngí Ejip móng taq wà bǿà we bv̀nlì rì. Vrá nø Kanaan móng mètuqnøng ke dvgá wv́ngzà rì dvhø̀ taq ø. Dàlv́m vtiqlv́m wà we bv̀nlì rì nø gvzà shv̀nge. Namaq Gvray Gvsvng nø dvgùng vl pè í nø nøngmaq gø namaq shuq wáshìlv́m íe. Wa nø, namaq, nøngmaq ó, namaq ó nø kàgvp waì. Wa nø v̄la nà kè, wekà svng, angmaq ètòe. Werì nø kadø wa ré ma wa nìnø. Gvzà rú móng kèní í rashà, dì rashà we shvkse nø vyv̀ngnøng. Angmaqí ríà nà we, zidòng nø tvnéné shøq daqì bøt daqì rì ríà nà kè, ang jǿng Yuda svng rì tuq yv́ngø, Israel rì tuq yv́nge, dì ré kè nø, keqkeq wa, v́m gvmà shvraq mì kè dvtuq nà we. Belaq gø ang bøt rì gwá nà rvt nø, angmaq ang tuq ré nø kè nø gvzà ding ràì. Chitdøn rì gø, ang bøt rì dǿnà nà rvt nø, werì yv́ng Israel svng rì yv́ng tuq ré kè nø, ang bøt bìmtì ríà nà we shǿng shàce shǿng soq yǿngkoq rì gø, ang bøt rì taq ríà nà we, nøngmaqí zá ngì kènvng shv́r zá ngvchà we, gvzà rúm yv́ng hí di ré nø, yadø bøtná mì wa nø, shø̀ nòe we. Wekvt, èyv̀ngnøng wa nø, Gibeon vsvng rì, Yoshua maq, Israel rì shaqré shaqtvng rì mv́ldv̀ng dvta nò kè, angmaqí nø welòng ti nòe wa, v́mlv́m nò. Ti nò kè, Weyòng svng yv́ng kèní nø, ang jǿng rúm yv́ng kèní dì ráì wa nø, vtōe wa. Yayv́ng kà tiq kà shø̀ nòe. Yoshua kàru, 9 tut, 14 ciq. Ngà mèpvng zv̀n daq nø. Israel dvcì rìí. Angmaq, mvzv́ng rì tin bǿà kvt. Yehowa svng. Màrøtshà. Angmaq kà svng. Vtoaòe. Zà, alòng kaq zà íe tiqe. Yoshuaí nø ung jǿng yarì nø kagǿ maq íe wa nø. Gvray Gvsvng svng røt rà we. Gvray Gvsvng svng mvrøt nò we. Yehowa svng nø màrøtshà. Angmaq kà svng vtoaòe. Amò nø angmaq tì nò nø angmaq. Góng angmaqí, angmaq. Shánøt zitnøt svng, shaqkv́mshì we wà bǿà. Werì nvng nø, kv́m bǿà angmaqí to bǿà rvt nø, angmaq nvng nø kàgvp wà we, wa, 15 ciq taq kadø wa ma wa. Wekvt Yoshuaí angmaq svng, cúnshì dvzv́rlv́m dvpvt. Angmaq nvng vrv́m vrálv́m kàgvp wà we. Shìwà mvngpóng cèrì, o, shølshu gv̀mzø̀rì gø, dvgv́mshì weí kàgvp shvdø ngòe. Yalòng nø, we móngdàn taq vl rì nvng kàgvp wà we, vrv́m vrálv́m kàgvp Gvray Gvsvng mèwà nìnøng íe vl jà ngà lòng svng. Gvray Gvsvng svng nø màrøtshaq. Angmaq shánøt zìnøt ní wa rvwa nò nø kàgvp wàòe. Welòng kàgvp wà bǿà mèpvng shø̀m ni wa ní nø shá bǿà. Angmaq nø Kanaan móng vsvng rì í we. Kanaan móng vsvng rì taq vl we vsvng rì í we. Shá bǿà we. Angmaq svng rá. Nøngmaq nø Gvray Gvsvng mv́rdv̀nge dvgv́mshì bǿshà rvtnø. Angmaq nvng alòng kàgvp cvt mvdaqá mì wa nø shvdø ngà we wa. Shvdø ngà lú ngà rvtnø. We mv́nge Israel vsvng rì nø vbønshì lú ngì wa. Shìwà mvngpúng nø vbønshì lú ngì kè Yoshuaí nø Gibeon vsvng rì svng go nø. Namaq nø nà yà nøng rvtnø. Mvtv́n we lún bǿshà we rvtnø. Namaq nø Israel rìò tø̀ngnø taqø tì kapshú nvng shǿngcøtshú bv̀nlì wá ràe wa nø. Angmaq bv̀nlì wáshú yv́ng nìnø wà jà ngà. Yarì ya mvdò íe. Yo e Gvray Gvsvng mv́rdv̀nge kàgvp wà jà ngà we ya mvdò svng. Soluí nø, Solu koqkv́m pèí nø, ang koqkv́m wáshì nìlà taq shvt bǿà, shvtna bǿà we, welòng svng nø Gvray Gvsvng mvshóngshì, wervtnø, weòng rvtnø, mèwànøng íe wvng nø nàmá èwànønge, vrá nø nàmá nìshèdøngnøng dá vrá nàmá ècatnønge, yelòng vwò we mvrà, we pè yv́ng. Solu yv́ng vle wa yv́ng kèní Israel mòngdàn nø koqkv́m pè Dawi ø mò we angnǿng angni la taq vshø̀m nǿng dvkø̄ wà nø vtit lú ngì kè yalòng bùnge. Wervtnø wedø tit lú ngì rvtnø kadø yo Dawi koqkv́m í nø rá kadø a lòe. Yo Gibeon vsvng rì rvtnø angmaq mòngdàn nø dvkø̄ wà rv̀m tiqne wa lòng shá bǿà rvtnø. Koqkv́m pè Dawi í nø Gibeon vsvng rì svng goe wa. Zv̀n tuqtut rá yà ngì ó, Samuel kàru 21 tut yv́ng nø. Werì vsvng rì go dá ngì. Namaqí Gvray Gvsvng ò zaqshøp bashà í we ya mvdò svng shvmán dvgǿngàlv́m rvtnø. Yalòng kà svng kapà í ngàí la shvmàì ni wa nø Gibeon vsvng rì svng koqkv́m pè Dawi rø ngòe. Wekvt nø Gibeon vsvng rì nø kadø wa má wa ni nøngmaq nø Solu rvp kèní gv̀msùng gø mvshò ngì, jà gø mvshò ngì. Vrá nø Israel vsvng tiq gǿ svng shvtlv́m vmíng kv́ng gø nøngmaq yv́ng màlì ra wa. Wekvt nø íní namaq kapà shòngnønge. Wa nø rá tiqkvt koqkv́m pè rø nò kè angmaq kadø shø̀n lú ngì ma wa nìnø 21 tut, 2 Samuel kàru 21 tut taq 6 ciq taq kadø shø̀n nò ma wa nì. Angcǿ angcè shvngøt pè nø nøngmaq svng tèlè yashà. Wekvt Yehowaí rvcà ngò pè Solu ang wamà Gibea taq angmaq svng Yehowa mv́rdv̀ng taq nøngmaqí chùnglv́m íe a lòe. Wekvt koqkv́m pèí ngàí angmaq svng namaq svng tvlelv́m íe a lòe. Wekvt shvngøt pè angmaq rvtná mì. Solu angcè koqkv́m pè Solu angcè shvngøt gǿ nø Yehowa mv́rdv̀ng taq shìgùng wa nøngmaqí chùnglv́m íe èzíshà a lòe. Gibeon svng rì. Yalòng nø màdí mvdaq yà mì. Shø̀mnǿng dvkø̄ wàlv̀m tiq we gø yalòng rvtnø íe walòng shá bǿà rvtnø. Angmaq welòng shvnglv́m rvtnø. Rø nò kè angmaq nø rá Solu angcè shvngøt pè rvtnø. Iwe angmaqí nø weyv́ng nø yapè, yapè, yapè zíshà nø mòwà. Solu rvpcè shvngøt gø svng nøngmaqí chùnglv́m íe èzíshà wa nø wa shø̀n nø. Wekvt Dawi koqkv́m í zvng wà rá dvdv̀m rú nø. Dawi koqkv́m nvng Solu angcè Yonatan nø angní ngà nø Gvray mv́rdv̀ng taq dvgv́mshìshaq v̄le. Tasv̀ng tàle mvgupkelv́m. Tasv̀ng tàle dàbvngkelv́m. Dvgv́mshìshaq íe. Weyv́ng kaq ang tvp Dawi koqkv́m ang shvnvng yv́ngø nø Yonatan angcè pè v̄le. Mepiboshet nø ang svbó yv́ng nìcǿ v̄m we tiq pè. Inìgø ang nvng dvgv́mshìshaq í rvtnø wepè svng nø angí shvlú nòe. Wekvt kagǿ màsvng tvleo ma nø Solu ang mvle mè kèní lú nò we angcè ní pè v̄le. Ang mvle mè bø̀ng nø rì svpa íe wa. Wepè, wemè angcè vní pè nvng Sholu angcè mè í gv̀l jà ngà we, nvngàré pungwà pè shvngøt gǿ svng tvlea we wa. Akvt werì nø shìgùng svng shø lò nø vwe pè la svng shøng taq kèní chu ngò nø sùng shì yì bøa we. 21 tut 9 ciq yv́ng nø shø̀n nø Gibeon svng rì wur taq tvleòe. Wekvt angmaqí wepè la svng shìgùng mvdv̀m taq gvray mv́ldv̀ngø chu ngò nø sùng shì yìòe. Wekvt angmaq shvngøt pè nø tiqni tiqdø shìá mì. Wepè la nø vzóngsha nv̀mlat shvraq nò pà ngò nila taq angmaqí shvt bǿà. Bǿ shvrøt pà ngò nila taq shvt jà. Íe wepè la svng shvt bǿà ke, chung bǿà ke, nøt mvbyo nø gvzá nøt dvshà we nø Rizpa wa mè íe. Solu ang mvle mèí angcè ní pè shøq jà ngà mè. Wemè nø gvzà nøt dvshà rvt nø urì shvt bǿà we yiq bǿà nø chung we vnàng rì shvnvngø dvng gǿ gwashì nø lóngpung taq dvgø, pvlushì nø yà ngòe we vnàng rì svng chung we vnàng rì svng yadø ngí nø zømwàng nìnà shàí mvkelv́m vyá ngí nø làngdàí mvkelv́m rvt nø vsù ngòe, yà ngòe, roqòe. Yadø roqò we svng vsvng rìí koqkv́m pè Dawi svng dvtá mì. Rizpaí nø nàí tèlea mà we Sholu rvp ang svng shvngøt pè svng vnàng rì yv́ngø roqòe. Yadø ngí nø zømwàng nìnà shàí mvkelv́m vyá ngí nø làngdàí mvkelv́m rvt nø werì svng roqòe wa nø dvtá bǿà ke. Dawi dìá mì nø, Dawi nø dìá mì nø wa ang Sholu nvng Yonatan sharø rì gø lùá mà wa lùò dá ngí wemè vzòngò we shvngøt pè sharø rì nvng tiqdø lòwa dø mòe. Yalòng nø koqkv́m pè Dawií Rizpa ang nøt dvshà lòng svng nøt shø̀m, nøt shø̀mlv́m dvpvt vlé bǿà pè kèní ang nøt yò lòng svng nøt shø̀mlv́m nøt ríā dvbà ngò we íe. Wervt nø yalòng nø màwá mvdaq í rvt wà bǿà, wá mvyǿ rvt nø wà we nø mø̀í. Inìgø kapà wáì mì namaq rvt nø ngòng zílv́m íe vl bǿà ke rvt lú ngì lòng zí ràá mì. Wervt nø Sholu rvpcè shvngøt gø Dawií tvleò we íe. Welòng taq yalòng kèní vyà ngò ke pà gø mvcing we angcǿ angcèrì mvrà nø angpè kapà wà jà ngà we gø mvsháò we í rí mvrà lòng nø angcǿ angcè mvsháò yv́ng tiq nà nàá mì we yv́ngshìe. Wervt angpè angmèí shà we nøngmaq angkup angkàng í rí kapà lé jà ngà we gø mvsháì ang shvlé gvzá rì v̄le. Yarì tøkvkvt nøngmaq gø gvray mv́ldv̀ng taq vjú røtshìlv́m rì, vroqshìlv́m rì tøkvkvt v̄le wvng nø yalòng kèní ngà yv́ng lú nò we íe. Wervt dèní la taq nøngmaqí dvdv̀mlv́m nø yalòng íe. Gvray Gvsvng ngí mèwa nìe wa lòng èwà bǿò ke. Vrá nø shèdøng bǿò we tiq lòng rá tiq màpǿ rà wa gø mvdv̀m. Wa bǿò we, shèdøng bǿò we tiq lòng vpǿ ràe. Welòng svng ye mvji dø ngà nøt í dø wàngòe wa nø wa mvdaq wa we yayv́ng kaq tà nòe. Wervt nø Sholuí wàò we mvrà rvt nø angcè ní pè gø nvng angmaq rvt wa dø pvwà pè shí vdu we, yiq vdu we. We nø angí vlíò we mvrà rvt nø íe. Gibeon rvt svng rì nø tv́ng kèní dvkoq rvtlv́m dv́ngte angí shat jà ngà we. Wervt nø Gibeon rvt svng rì rvt lú we nøngmaq dvcì dvgø̀ng rì svng Yuda móng taq Israel móng taq laq màvl wa nø èshaq nì pè angcǿ angcè rì ni shòngìe shvngøt pè svng tele yashaq a lò rvt nø koqkv́m pè Dawi tvle jà ngà we íe. Tvleò we gø koqkv́m pè Dawi Gvray Gvsvng svng rø nòe. Pàwálv́m rvt nø ngàí vmò we angni la taq dvkø̄ wàngrv̀m tit ráì wa lòng rø nò yv́ng kèní vpè lú nò lòng íe. Wervt nv̀mchvng rìé dèní nøngmaqí gø yalòng svng nvnvn gvzá nø shvriq shvràì íe. Yará nø jø̀mlè kà tiqciq rølv́m wàì. Búngv́m kàru 34 6 ciq nvng 7 ciq. Yehowa nø ang mv́ngdv̀ng léshì nø yadø dvsha ngòe. Yehowa, Yehowa nø dvsházā nøt nvng jejú dv̀nzø̀ng pè Gvray íe. Ang nø shv̀mná vrí màpán nø mvkok dvdí nøt zø̀ng pè íe. Ang nø angkéng mvrel høqshaq ínìgø mvkok dvdí nøt vl nø mvdv́ng mvmán we nvng dvrá svng vléò rì mvrà wàò rì svng chunaò pè íe. Ínìgø zì vl vsvng kà màshønshaq a ngí mvlàng ráò. Angkup angkàng maqí mvdv́ng mvmán we wàò lòng mvrà dvkà nø angcèrì nvng angpvlí angpvlaq rì vshø̀m vpì mvrel høq vna dvzá rò pè íe. Yayv́ng kaq nvm 6 ciq yv́ng kaq nø kadø shø̀ nò ma. Gvray Gvsvng shvla we tvrà shø̀ nòe. Gvray Gvsvng nø dvsházā nøt jejú zø̀ng pè íe. Shv̀mná vrí màpán pè íe, mvkok dvdí nøt vl pè íe, kv́mv́m daq pè íe. Angkéng nøng mvrel høqshaq mvkok dvdí nøt vl nø màdv́ng mv́n vre bv̀nlì wàò nø dvrá mvcv̀n rì mvrà gø vrøqò pè íe wa nø shø̀n. Yayv́ng nø nøngmaq shvngbe kà mì, nøngmaq shvngbe lv́mchv̀n nø nøngmaq shvngbe shvgù nì nø rvcv́ngcè kagǿ gø yarì svng dvdvm rǿ nìe. Oqà wàyv̀ng jǿng Gvray Gvsvng nø shvla pè íe, døngman pè íe wa nø shvgùn shvgù nì we nø nø le. Lv̀ngpv̀ng yv́ng kaq svng nøngmaq kà gø dvdvm rǿ nì. Inìgø zì vl vsvng rì vsvng kaq màshønshaq a ngí mvlàng ráò. Mvrà wàò rì, vléò rì svng a ngí màshønshaq kaq gø mvlàngò. Yakà svng rvcv́ngcè rì vnáìe. Vrá nø angkup angkàng maqí mvdøng mvman we wàò lòng mvrà dvkà nø angcèrì nvng angpvlí angpvlaq rì vshø̀m vbì mvrel høq vna dvzá ròe wae. Yalòng gø nøngmaqí kaq gø dvdvm mvrǿ nì. Angkup angkàng maqí kapà wàò jà ngà we mvrà, vhá ké jà ngì we mvrà, mvrà mø̀í nvng kup angkàng maqí køò nø shvzøng jà ngà we dvrèrì lv́ngdv̀ng washàì gø gvzà a lìe. Werì mvrà rvtnø vnanshì we. Gvray Gvsvng í nø angkup angkàng maqí vléò we mvrà rì nø angcèrì gø angpvlí rì gø vshø̀m dvciq vbì dvciq høqshaq vna dvzá ròe wa nø welòng angmaq yv́ng kí mvlùò wa kà íe. Wervt dèní la taq nøngmaq nø yalòng svng nøngmaq gvzà vyáshì ràe. Ang tiqkvt kadø í ma yvklv́m ò høq yv́ng e té yvk rarì v̄le. Dvshàlv́m ò yv́ng e té dvshàlv́m yv́ng kapà rvtnø íe wa nø nøngmaq Gvray Gvsvng svng rvtshì rà íe. Ní vrøt lúò kèní ang nø ang dang dang kèní dvtan daq we. Dvtan la shú pè Gvray íe. Cíngrv́m nø zí shú pè Gvray íe. Wervtnø dèní la nøngmaqí dvdvm rǿnlv́m gø yalòng íe. Angkup angkàng maqí lé jà ngò we mvrà dv́ng màvl. Gún gø nì gún rà we. Pvwálv́m rvtnø nì ugø we angkup angkàng maqí vl shvt jà ngì pè kaq gø nøt mvshø̀m wa kèní nø dí nø dóngbanshì rà we v̄le. Angni cúnshì kèní nø ang yv́ng nì namaq rvtnø nøngmaq rvtnø dvshàe. Nà ò nø vkàng mø̀í léò rvtnø namaq gø nøt dèshànønge. Mìnà roqashà wa we. Angmaq nø shòng kèní nø dènø dvpø̄ gø nì zí nø roqshì rà we v̄le. Dvpø̄ nì yú ma jà ngò yv́ng nø dvpø̄ zí rà we v̄le. Svng nì shvt jà ngò yv́ng nø ang nø ang rø̀ wa we. Roqshì rà we v̄le. Angní nøt mvshø̀m we nø kadø welòng svng shø̀n ò we íe. Ang nøt màdvshǿmshaq v́l dv̀ng mèwani. We Gvray Gvsvng í nø we ò ní nà ní mènà roqshì kèní nø vbì dvciq pvngwà shø̀m dvciq bì dvciq høqshaq angpvlí angpvlí rì svng vna dvzá ròe. Wervtnø nøngmaq nø dvzaqshà nìgø taq rv́ng e angkup angkàng maqí tiq pv̀npv̀n ra í jv̀ng nìnø nøngmaqí dèní la. Welòng kí mvluq nì we gv̀l le. Bì dvciq yv́ng høq høqshaq Gvray Gvsvng í vna dvzá rò we nø. Yalòng svng nøngmaq shaq ràe. Wervtnø dèní la taq yakà svng nøngmaqí dvdvm rǿn ràe. Rvcv́ng cèrì gø dèní la taq angàí yv̀ngò dv́ngte taq ø. Gvray Gvsvng í Yadø shø̀n ràe, shvngøt ràe, Gvray Gvsvng í vdip ràe wa lòng svng Nowa yv́ng mvlú nì, mvká mì. Wekvt nø, welòng svng cìmbà dvcaq dvda mì. Wekvt nø, dèí nàlé ò rvt mvrà rvt nø, angcǿng cèrì bì dvtvng, shø̀m dvtvng høqshaq dvshà dvre wa lòng svng dvdvm gø mvrǿ nì. Dè lutshìlv́m wa dvda mì. Dè dálv́m wa dvda mì. Dè lúnlv́m wa dvda mì. Vyàì we laq èkèní nø, nøngmaq angplí angplaq rì yaq we vhǿm dá ròe. Dvshà we vhǿm dá ròe. Gvray yv́ng kèmí, Gvray Gvsvng í vdiplv́m íe. Vna dvzv́ra dvzv́rlv́m íe wa rvt nø, nøngmaq nø yalòng taq gvzá vyáshì ràe. Angcǿng cèrì svng dvdvma ràe wa we íe. Wervt nø, nøngmaq nø cv́ng cèrì yalòng taq gvzá vyáshì ràe. Wa nø dèní yv́ng lú nø. Wervt nø kagǿ gø, nøngmaq cúnshàì we í dv́ngte taq ø. Kapv̀n taq ínìgø, kadvgvp ínìgø, màdøngman we kèní vsvng dvrè mvlúnlv́m. Døngman we tiq gǿ svng kà mvgvm mvshø̀nlv́m, mvhálv́m, mvdè we mvwàlv́m, vrá nø shvla we tiq gǿ svng nøngmaqí màshvla dø mvwàlv́m rvt vyáshì ràe. Shvla gǿ svng dèí mvyà dø èwàò hí nø, vdè svng nø Gvray Gvsvng í shvri ràe. Vdè wawa mø̀í angpí angplaq í høqshaq shvri búò rvt nø, nøngmaq nø angcǿ angcèrì svng shóngshì we nø dvnà lì. Gvray Gvsvng í kadvgvp gø shvmán dvgǿngàò we angcè wa laq í dv̀r wa dø nøngmaqí nø dèní kèní wa ràe. Dèní kèní nøngmaq dvgǿshì ràe. Dèní kèní nøngmaqí ang svng wedø vtō lún ràe. Pà taq í rà nìgø nøngmaqí, kapv̀n taq í nìgø í rà nìgø nøngmaqí koqkv́m pè Dawi rvt jàngà dø bø̀n ra lòng svng nø Gvray Gvsvng svng kapvwálv́m bv̀nlì ma wa nø røt lún ràe. Tolv́ng nø Yoshua maqí nø Israel rì nvng kagvp wàì wa nø dì ré kènø angmaq nø vyàlv́m rvt nø ríyà nà we zídòng vshuq rì bøp rì yùmaq nà lòng svng welòng wa yà ngò dá ngí kv́m nø vtō bǿà wa we svng mø̀ílv́m. Angmaqí nø Gvray Gvsvng svng nø màrøtshaq ríyà nà lòng svng vtō we wa we svng mø̀ílv́m nøngmaq yáshì ràe. Nøngmaqí kadvgvp gø Gvray Gvsvng í angcè ǿngàe, vchv́ngshaq ǿngàe, Gvray Gvsvng í vshøle wa kí Gvray Gvsvng yv́ng zv̀ngzv̀ng kapv̀n ínìgø røt ràe. Dø̀ngku taq yvklv́m we nø kapv̀n rvt nø íe. Angí svma yv́ng yvklv́m we nø kapv̀n rvt nø íe. Tiqrvp dòng taq màrálv́m we nø kapv̀n rvt nø íe. Tiqmvrì yv́ng nø dè nø mvbyo dèlv́m nø kapv̀n rvt nø íe. Vdè yv́ng lún bóní dè nø Gvray Gvsvng svng røtshì ràe. Gvray Gvsvng á nøngmaq yv́ng nø kadí nø yalòng vlá mì ma. Yalòng nø pàwà rvt nø íe dètà nø. Angí dètà nø kèné welòng wa lún ràe. Vrøtshì kí nø angí dètà ràe. Wedø nøngmaq nø màrøtshìshaq. Yalòng nà yv́ng kí laq màlé wa dv̀ng wa mvyǿì. Dèní kèní vshaq nì lòng nà dè nìgø ngà maq yv́ng laq màlé we. Pàwálv́m íe wa lòng shø̀ngshì gún ràe. Wedø nø pàwálv́m íe wa lòng ègún lún bò kí nø. Pyvtnà nø Dawi koqkv́m í pèshín jàngà dø pèshín lv́m mvlòng e. Wervt nø nøngmaqí kadvgvp gø vl we tiq lòng lòng tuq ra we taq ø nøngmaqí kadvgvp gø Gvray Gvsvng svng røt nì nø nvmbat tiq tvlē shìlv́m wàí wvng nø nv̀nggùn zí mvyǿng we íe. Wervt nø bv̀nlì lá ngò lálv́m rvt nø shø̀n wa dø nvmbat tiq Gvray Gvsvng svng røtshì. Gvray Gvsvng í ngà ní nvmbat tiq ngàí shok lóngò we bv̀nlì lòng taq lún bóngò lòng nø ngà shvdøng shvlv́m bv̀nlì laqí. Kapv̀n wàlv́m í gø mvshá ngò wá lú nò lòng nàí dèta nà wa. Røtshìlv́m rvtø̀ dèí zí ràe. Rvtø̀ màzíshaq dèni vtuq dèni shvlá vtvng lòng kadø gø mvlúnshì. Gvray Gvsvng svng nvmbat tiq tvlēshì ràe. Wàlv́m bv̀nlì gø, v̀llv́m shvrà gø, dìlv́m tvrà taq gø, zúnshìlv́m mòdò gø, kapv̀n ínìgø, dè vshòng lòng svng, dè rà lòng svng, Gvray Gvsvng svng dvtáshì ràe. Gvray Gvsvng we kaq angí ríyà daqe. Wervt nøngmaq lvpat taq ø kadvgvp ínìgø, wàlv́m bv̀nlì, dìlv́m bv̀nlì, dvzaqshìlv́m kapv̀n taq ínìgø, Gvray Gvsvng svng nvmbat tiq røt nø ang yv́ng kèní vkè lún dø nøngmaq gø cøn gø kv́mnøt ní dvzaqshàí wvng nø nv̀nggùn zí mvyǿng we íe. Wervt dèni nø namaq shvngbe gø angkup angkàng maq tiq gǿ gǿ vlé we mvrà raq vlé yadang nø ngàmaq gø vroqshì rà we íe. Mø̀í nìnø angpè angmè maqí tiq gǿ gǿ nøt mvshø̀m dø wá jàngà we raqe nìgø angmaq nø màì jàngì. Inìgø nàí rà shóngì nø Yalòng taq nøngmaq nø Gvray mv́ldv̀ng taq tvleshìlv́m wàí wvng nø goìe shvngbe riqlv́m wàí. Júrøt shàí vdè nø vdè. Vdè kèní vdè angkup angkàng màhø gá. Vlé jàngà we mvrà ínìgø Gvray svng í roqalv́m. Vrá nø vdè vlé ngò we mvrà la ínìgø dvtan nø roqshì nø angcǿ angcèrì svng mànalv́m. Vjúrøt shàí. Shvngbe mvdv̀m taq Gvray svmán jejú nò mv̀ng zòng nò laq tiq taq. Amen.